Qaqortumi mittarfiliornissap sanaartornissaanut pilersaarusiorneq aallartippoq. Kujataanilu mittarfissaq 2023 naajartulernerani piareersimassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tallimanngornermi Qanorooq perorsaasunngortut aamma ilaatigut saqqummiutissavagut, isiginnaarluarisi. Qaqortumi mittarfiliornissap sanaartornissaanut pilersaarusiorneq aallartippoq. Taamaalilluni Kujataani mittarfissaq 2023 naajartulernerani piareersimassasoq Kalaallit Airportsimit naatsorsuutigineqarpoq. Ingeniørit arkitektillu Qaqortumi mittarfissap inissisimaffissaa qanoq ittuunissaa titartarlugulu nassuiaatitassaa suliarineqarnissaa isumagissavaat. Taamaalilluni mittarfiliortussat sanaartornissamik eqqoqqissaartumik malitassaqarniassammata. Mittarfiup sanaartorneqarnera 2020-mi aasaanerani aallartinneqassaaq. Mittarfiullu illutassaasa sanaartorneqarneri 2021-mi aasaanerani aallartinneqassallutik. Mittarfillu atoriaannanngorluni 2023-mi piareerissasoq Kalaallit Airportsimit naatsorsuutigineqarpoq. Qaqortumi mittarfissap kissaatigineqartup takissusissaata politikkikkut nalornissutigineqalernera aammalu Kalaallit Airports A/S-ip mittarfissap nutaap eqqaani anorlertarneranut aalaruluttarnermullu tunngasunik annertunerusunik misissuinissamik kissaateqarnera ilaatigut pissutaallutik Qaqortumi mittarfissamut sanaartornissamut pilersaarusiornissaq uninngatinneqarallarsimavoq. Misissuinerilli ilaat naammassinneqareerput, taamaattoq misileraalluni timmisartornissat suli amigaataapput. Kalaallit Airportsillu Qaqortumi mittarfiliassap pilersaarusiorneqarnissaa tassa maanna aallartippaa. Kalaallit Airportsimi pisortaq Steffen Ulrik Lynge ullumi pulaartigaarput. Qaqortumi mittarfissap inissatoqaaniitillugu sananeqartussanngornera sooq aalajangiunneqarsimanersoq aperiganni ima akivoq. Tassa taanna inissaq pitsaanerpaamik Qaqortup eqqaani mittarfiliussagaanni. Taamaattumik mittarfiliornissaq taanna pilersaarusiorneq aallartivittussaassaaq. Massakkut isumaqatigiinniarpugut taakkununnga pilersaarusiortussanik, tassa COWI Consulti taavalu aamma Masanti, massakkut taakku isumaqatigiinniarfigaagut. Taava taanna aallaavigalugu isumaqatigiinneq tassa pissaaq qanittukkut taava januaariminngaanniit naatsorsuutigaara pilersaarusiorneq aallartivissasoq. Una tassa mittarfiit anorimiit sunnertikkuminartumik sanaartorneqassasoq aalajangiupparsi, sooruna? Tassa allamik inissisimasinnaannginnami Qaqortup eqqaani. Tassa pitsaanerpaamik taanna inissisimaffigigami. Aamma immaqa taamaalilluni 1500 meterimik siullermik sanassaagut. Taavalu kisianni aamma misissornikuuarput 1800, 1799 meter tikillugu allisinnaasoq, tallisinnaasoq, taamaattumik aamma timmisartut annerusut. Tassunga aamma siunissami aamma misisinnaassasut allissagaluarpat. Qaqortumi mittarfissaq atorneqalerpat, anorlertarnerani angalanissamik unitsitsiinnartarnerit kinguaattoornerillu qanoq inissisimanissaa naatsorsuutigaasiuk? Tassa taannartaa pissanganartorujussuuvoq, massakkut takutippaat uuttortakkatta ilaatigut immaqa 20 procent tikillugu, tassami kinguartoortarneq pisinnaassasoq. Kisianni aamma taanna oqaatigissavara, Air Greenland aamma nalunngisarput, Air Greenlandiminngaanniit unaavoq timmisartuussisarneq aamma inissittarpaa ilaatigut silap pissusaa tunngavigalugu, taamaattumik aamma taanna qallunaat oqaatigalugu teoretiskimik regularitetsberegning. Tassa taanna tunngaviunavianngilaq piviusunngorpat mittarfik. Qaqortumi mittarfissaq 2023-mi naammassilluni atuutilernissaa eqquutsinnissaa qanoq piviusorsiortigiva? Piviusorsiortorujussuuvoq pissutigalugu massakkorpiaq assersuutigalugu pilersaarutit naammassinikuuagut Nuummut Ilulissanullu tunngasut. Taavalu neqeroortitsineq upernaamik ingerlanneqartussaavoq. Taavalu aasamut aallartisarnissaq naatsorsuutigaarput. Tassa piviusumik qaartiterinissaq aallartittussaassaaq aasaminngaanniit. Taamatulli ukiumut ataatsimut kingusinnerusukkut Qaqortup aallartisarnissaa tassa pinissaa naatsorsuutigeqqissaarparput pissutigalugu pilersaarusiorneq tamakkiisumik ingerlatneqartussaammat, taannalu piffissaritit iluani aamma suliarineqartussaalluni. Taamaattumik naatsorsuutigaarput tassa 2021-mi aasakkut Qaqortumi aallartissalluta qaartiterilluta. Taavalu 2022 aasakkut naatsorsuutigaarput aamma tamakkiisumik aamma illu tassaana aamma aallartissallugu. Taamaalilluta 2023 taakku mittarfiit pingasut ukiakkut naammassisinnaassavagut. Tassa qulanngilasi? Ja, qulanngilagut, suu. Qujanarsuaq takkussinnaagavit. Illillu. Polar Seafoodimi pilersitseqataallunilu piginneqataasup Anders Brøndsip tallimanngornermi kingullermi toqunerata kingorna suliffeqarfimmi atuuffiip kiap tigussanerai inissinneqarpoq. Anders Brøndsip ernerata Miki Brøndsip Polar Seafoodimi piginneqataasussatut siulersuisunilu inissisimaffiit ataatami kingorna tigussavai. Kiisalu Jens Salling pisortaaninngussasoq Polar Seafood nalunaarpoq. Anders Brøndsip toquguni ingerlatsineq sunnerneqaqqunagu kingornussassiani allassimagaa siulersuisut siulittaasuat allappoq. Anders siunissamut isigaluni eqqarsartartuusoq nalunngilarput. Ilisarnaatigissagaannilu ilagivaat suliffeqarfiup piffissaalluartillugu siunissaanik eqqarsaateqareersimanera, Henrik Leth allappoq. Tunumi qilalukkanik qernertanik immikkut pisasseeqqinnissamik apeqqut piaartumik paasinarsiseqqullugu Naalakkersuisut ataatsimiititaliamiit sakkortuumik kaammattoorneqarput. Nalliuttut qanilliartorneranni piniartut isertitaqaatigisinnaasaminnik periarfissaqannginnartik pillugu ataatsimiititaliamut saaffiginnittartut tamannalu ataatsimiititaliamiit isumakulunnartinneqarpoq aalisarnermut, piniarnermut nunaliarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasua Siumumeersoq Henrik Fleischer allappoq. Aalisartut piniartullu ilisimasaannik uppernarsaasersuineq Pinngortitaleriffik suleqatigalugu nukittorsarneqaqqullugu ataatsimiititaliap aamma kaammattuutigaa. Sakkut pillugit inatsit sukaterniarneqarpoq. Sakkut imassallu ullumikkumiit isumannaannerusumik toqqortarineqartalernissaat ilaatigut siunnersuutigineqarluni. Tassa imassat aallaasillu immikkoortinneqartalissallutik. Tamannalu inuiaqatigiinnut politiinullu toqqissisimanerulertitsissasoq politimesterip qularutiginngilaa. Generelt ser jeg den nye lov, som den skaber en rigtig god ekstra tryghed i hele samfundet. Tamakkiisumik isigissagukku inatsit nutaaq inuiaqatigiinni toqqissisimanerulersitsissaaq. Politiit tungaanninngaanniit immikkut isigissagukku qularutissaanngilaq sulinitsinni toqqissisimanerulaalernissarput. Inuit amerlanerit maleruagassat malikkusuttarpaat, taamaammat inuit aallaasitik isumannaannerusumik toqqorsiveqartissagaat uagullu politiitut angerlarsimaffinnut umiatsianullu ornigukkaangatta toqqissisimanerusalernissarput atuutilerpata qularutiginngilara. Ullumikkut kikkulluunniit aamma meeqqat tunngaviatigut sakkunik paarisaqarlutillu atuisinnaatitaapput. Tamannali allanngortinniarneqarpoq. Tassa inuusuttuaqqat 16-it inorlugit ukiullit aatsaat inersimasunik peqateqarunik aallaammik paarisaqarlutillu atuisinnaatitaanissaat inatsisissatut siunnersuutigineqarpoq. Tamannalu meeqqat akornanni aallartoortarnerit ikilisinnissaannik kinguneqassasoq politimesterip naatsorsuutigalugulu neriuutigaa. Når vi ser på opbevaringsreglerne af våben, og de her regler med, at børn ikke længere må gå alene ud i fjeldet med våben. Sakkut toqqorneqartarnissaannut maleruagassat isigissagaanni aamma meeqqat kisimiillutik sakkulisarlutik qaqqaliaqqusaajunnaarnissaannut maleruagassaqalernermi meeqqat alianaqisumik ajutoornermi toqusartut ikinnerulernissaat neriuutiginarpoq. Sakkut pillugit inatsisissatut siunnersuut 2019-imi januaarip qulinganata tungaanut tusarniutigineqassaaq. Siunnersuut Inatsisartuni Folketingimilu kingorna oqaluuserineqassaaq. Takornariat nunatsinnukartartut amerlinissaat kissaatigaarput, takornariallu Kinameersut nunatsinnut ajornannginnerusumik maanna tikissinnaalissapput. Nunani allani nunasiniartut allaffeqarfiup Danmarkillu Beijingimi aallartitaqarfiata viisumimik qinnuteqarniarnermi periaaseq sukkanerusoq maanna atuutilersissimavaa. Taamaalilluni takornariat Kinameersut Kalaallit Nunaannut ajornannginnerusumik takornariarsinnaalissapput. Kinami Danmarkiliarnermi matumanilu Kalaallit Nunaannukarniarnermi viisumimik qinnuteqarnermi sullissineq ullumi sapaatip akunneri marluk pingasut ingerlasarpoq. Maannakkulli ullunik pingasuinnarnik tamanna pisalerluni. Visumimik qinnuteqartut sukkanerusumik sullinneqartalerneranut nunatsinni takornarialerisuullunilu taava aaqqissuussamut ADS-ordningimut ilaanissaq piumasaqaataavoq. Takornarialerisut akunnittarfiit takornarialerisullu allat nunani allaniit nunatsinniartunut allaffeqarfik aqqutigalugu aaqqissuussinermut taassumunnga peqataanissamut maanna qinnuteqarsinnaanngorput. Takornariallu Kinameersut amerliartuinnalereerput. Takornariat Kinameersut nunatsinnukartut 2015-imiit 2017-imut 50 procentinik amerlisimasut kisitsisit Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfimmeersut takutippaat. Kinamiut siorna nunatsinnut takornariarsimasut 1251-iullutik. Lars-Erik Mathiussenip arnaa sivikitsumik napparsimaareerluni oktoberimi toquvoq. Pisortat inissiaataani arni najugaqatigaa maleruagassallu atuuttut malillugit inissiamiit decembarip 31-ani anisariaqartussanngorpoq. Arnaa nuannaarpoq. Lars-Erik Mathiussenip arnaa siornatigut aqajoqqumigut kræftimik nappaateqareerluni 2017-imi anigorpaa. Kingornali naamigut anniartuartarluni ukiaq oktoberi naajartulersoq ilaqutariinnut tupannaqisumik piffissap sivikitsup ingerlanerani tassanngaannartumik toqukkut qimaguppoq. Naalliunnaq. Lars-Erik Mathiussen arnami inaani najugaqartutut nalunaarsorsimavoq. Ukiut marluk ataavartumik inissiami maani najugaqarsimasutut nalunaarsorsimannginnammat decembarip 31-ani inissiaq qimareersimassagaa iserimit tusartinneqarpoq. Kipiluttunaqaaq qanuuneq. Eqqarsaatissaanngitsorpassuarnik eqqarsaqattaarnaqaajuarlu. Nuanninngitsorpassuinaa aqqusinermi sumukassaanga tassami anisitaavugut sumunngassaanga. Lars-Erik sanasuuvoq. Arnami peerunnerata kingorna suna tamarmi unittoortutut misigaa. Ukiup juullilersorsuaq anisitsiniaasara paasinanngilaq. Toqusoornikuullu qaavatigut nammatasseqqinneqarluni. Inigisaminiit anisitaannginnissaa anguniarlugu Lars-Erik qatanngutinilu iserimut, kommunimut, ineqarneq pillugu maalaarnissamut ataatsimiititaliamut ikioqqullutik saaffiginnipput. Inatsisartulli peqqussutaat malillugu taamaallaat inimik. Attartorsuup toqunerani aapparisaq qimagaasoq attartornermik ingerlatitseqqiinnarsinnaatitaavoq, taamatuttaaq inuk inissiamik attartornermut isumaqatigiissummi atsioqataasimanngitsoq, kisiannili sivikinnerpaamik ukiuni marlunni attartortup ataatsimut inoqutaannut peqataasimasoq pisinnaatitaaffeqarpoq. Lars-Erikilli tamanna atuutilernissaanut qaammatit qulit amigaatigai. Ini qimareernissaanut ullut 17-iinnanngorput. Arnami pisatai suli nikisissimanngilai. Peqqussullu allanngortittariaqarsoraa. Angajoqqaajusut kialluunniit meeqqanik kissaatiginavianngilaa aqqusiniinnermik iginneqarnissaa nammineq toqugunaq. Aaqqiiviginiarlissi taamatut amerlaqaat inuit naalliuuteqareersut artukkerneqaqqittartut. Inissiaatileqatigiiffik INI A/S-imi attartortut 661 piffissami 2013-imiit 2018-imut toqukkut qimagunnerisa kingorna inissiamik attartortuujunnaarsimasut INI A/S-imiit ilisimatitsissutigaat. Qanorli amerlatigisut inoqutaasuni inissianiit anisariaqarsimanersut immikkut kisitsisaatigineqanngillat. Iserit A/S-imi, tassa Kommuneqarfik Sermersuup inissiaataani, attartortut ukiumut agguaqatigiissillugu ataaseq marlulluunniit akornanni toqukkut qimagunnerminni inissiamik attartortuujunnaartartut inissiaatileqatigiiffiup ilisimatitsissutigaa. 29-nik ukiulik Sherif Sikat Strasbourgimi juullilernerani niuffaffimmi marlunngummat aallaasersornermini pingasunik inuartoq 13-inillu ikiligisoq ullut marluk kujaarineqareersorlu Niutorfimi Strasbourgip ungasinngisaaniittumi politiinit ippassaq unnukkut aallaaneqarpoq toqullunilu. Toqutaasoq pinerluttartutut politiinit ilisimaneqarpoq Europamilu nunani arlalinni pillaatissinermigut parnaarussaasareersimalluni. Juullilernerani niuffaffimmi saassussineq qularnanngitsumik peqqarniisaarniarnerusoq Strasbourgip borgmesteriata Roland Driesip oqaatigaa. Naalungiarsuk Benedikti ullunik arfiniliinnarnik utoqqaassuseqarluni nappaassuarmik ebolamik tunillatsissimaneranik paasineqartoq katsorsarneqareerluni maanna napparsimajunnaarsimasoq DR Congomi peqqissutsimut ministerip nalunaarutigaa. Taamaalilluni ebolamik tunillanneqarsimasumik aatsaat taama nukanngatigisuumik aniguisoqarpoq. Naalungiarsuup inunngulivinnerani arnaa napparsimarujussualersimavoq kinguninngualu toqulluni. Benediktillu angutaata siullermeerluni ataatanngorlaajusup paniini tupinnanngitsumik iluatigeqaa. Je ne voulais pas la perdre vraiment. C'est mon espoir. Annaarusunngeqaara, neriummimmi tunivaanga. Timmisartoq una eqqumiikajaaq pingasoqiusaasorlu pissangatigineqarsimaqqisoq misiliummik ippassaq aallartinneqarpoq. Aningaasaatilissuup Richard Bransonip avataarsuanut takornariartaammik sanatitaqartumik suliffeqarfiutaata Virgin Galacticip timmisartuutaa SpaceShip-2-mik ateqartinneqartoq iluatsittumik misiligarneqarpoq. Aningaasaatilissuup suliffeqarfik 2004-mi aallartippaa, taamanilu oqaatigaa ukiut pingasut iluanni avataarsuanut takornariartaammik pilersitsisoqassasoq. Avataarsuanulli takornariartaammik sananeq misileraaniarnerlu ajornaatsuinnaasimanngilaq. Takornariartaatip uuma asserluinnangajaa ukiut sisamat matuma siorna misilinneqarmat aquttut ilaat ajunaarpoq. Aamma 2007-mi teknikerit pingasut misileraavimmi ajunaarput. Taamaattumik avataarsualiartaat iluatsittumik misiliutigineqarmat ippassaq nuannattunnguupput. Avataarsuanullugooq takornariassagaanni aningaasaateqarluartariaqarpoq. Minutsinimmi 90-inik sivisussusulimmik avataarsuanut takornariarneq 1000 imaluunniit 1,64 millioner koruuninik akeqassasoq Ritzaumi allaaserineqarpoq. Nunarput perorsaasunik ilinniarsimasunik aqqanilinnik ullumikkut pisuunnguallappoq. Allagartartaartulli ilaata meeqqerivinni meeraaqqerivinnilu sulinissani takorluunngilaa. Kisimiittuulluni taakkunannut suliniaruni tamaviaarpallaassaqigami. Perorsaanermik ilinniarfimmi Ilulissaniittumi tallimanngorneq persuarsiorfiuvoq. Perorsaasutummi ilinniarsimasut nunatsinni meeqqerivinni meeraaqqerivinnilu amigaatigineqaqisut tallimanngornermi aqqanilinnik ilapput. Inilerini nuannarisarigakku tamarmi ilinniarniarlunga toqqarnikuuara tamaat. Nunatsinni allannguerusussuseqarpunga inunnillu sullissinissanni nuannarisaqartuullunga. Meeqqerivinnili meeraaqqerivinnilu perorsaasunik ilinniarsimasunik amigaateqarneq ukiap ingerlanerani eqqartorneqangaatsiarpoq. Naammassinissamut nerilluarnartorujuunnikuuvoq suliffissanik ernumassuteqarnaviannginnatta. Kisianni taamaakkaluartoq aamma qununarsimavoq taama amigartigippata uagut sulilerit assoroorujuttussaassagatta. Perorsaasutummi atorfiit ukioq manna marsip tikillugu 132 kommunini tamani inuttalerneqarsimanngillat. Akissarsiallu appasippallaarnerinik tamanna patsiseqarsorineqarpoq. Soorunalimi eqqarsarnartoqarpoq. Angajoqqaat sinnerlugit meeqqanik paaqqutarinninnermi akissarsiat taama annikitsigisut eqqartorneqartut. Isumaqarpunga suliamut aningaasat tulluutinngitsut. Taamaakkaluartorli Christine Eskildsenip meeraaqqerivinni sulinissani soqutigigamiuk meeraaqqerivimmi atorfinikkusulluni qinnuteqarsimavoq. Soqutigigakkit sullititsillugit ukioqanngitsuninngaanniit pingasunik ukiullit tungaanut. Taamaammat soqutigisakka malillugit qinnuteqarpunga. Kisianni aamma eqqarsaatigivara imminut akilersinnaanngippat soorunami allamik suliffissanik ujarlertariaqatsigu. Allagartartaaqataatali Pia Lundbladip suliffissat akissaatiginnerusut soqutigineruai. Meeqqeriviit takorluunngilakka. Isumaqarpunga tamaviaartussaallunga taakkunani suliniaruma kisimiittuullungalu. Takorloorpara ulloq unnuarlu imaluunniit allanik akissarsiaqqaarnerusuni. Perorsaanermik Ilinniarfimmi Ilulissaniittumi 2007-miit 2018 ilanngullugu perorsaasutut allagartartaartut 154-iupput. Taakkualu saniatigut aamma najugaq qimannagu perorsaasutut ilinniarsimasut piffissami tassani 168-iullutik. Tamakkuuppullu unnummut nutaarsiassaatigut, taamaalilluta aamma sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq naanialissavarput. Ataasinngorpat tutsiuteqqissaagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.